Nico era un pequeño ratón de pelaje suave y orejas grandes que vivía en el borde de un bosque tranquilo. Siempre curioso, Nico adoraba explorar entre las hojas y conversar con sus amigos, pero a veces hablaba tanto que apenas escuchaba al resto. Una noche, mientras caminaba bajo las estrellas, Nico notó un sonido suave y misterioso en lo alto de un gran roble. Miró hacia arriba y allí, entre ramas llenas de musgo, vio a un búho de plumas blancas y ojos sabios. El búho se llamaba Sabio y parecía saber muchos secretos. Cuando Nico lo saludó con entusiasmo, Sabio le respondió con una voz pausada: «Hola, pequeño ratón. Escuchas mucho el ruido, pero ¿alguna vez has escuchado al silencio?». Nico se sorprendió. Nunca había pensado en escuchar lo que no se decía. «¿Cómo se escucha el silencio?», preguntó. Sabio extendió sus alas y le invitó a sentarse junto a él, bajo la luna. «Cierra los ojos, respira hondo, y fíjate en lo que sientes sin palabras ni sonidos. El silencio guarda secretos, y en él encuentras respuestas que no se ven». Nico obedeció. Al principio, se inquietó y pensó en 1000 cosas. Pero pronto notó cómo el viento rozaba sus bigotes, cómo los árboles se movían suavemente, cómo su corazón latía tranquilo. El silencio parecía abrazarlo y, en él, Nico se sentía seguro. «En el silencio», continuó Sabio, «puedes escuchar lo que necesitas. A veces, los amigos tienen historias que no cuentan, y cuando escuchas despacio, puedes ayudarles solo estando presente y atento». Nico abrió los ojos y sonrió. Ahora entendía que escuchar no solo era prestar atención a palabras, sino también sentir y acompañar. Esa noche, Nico se despidió de Sabio y caminó despacio hacia su hogar, disfrutando del silencio bajo el cielo estrellado. Al día siguiente, Nico fue un amigo más atento, aprendió a escuchar y a entender a los demás, y descubrió que en cada momento de calma podía encontrar un pequeño secreto del bosque. Desde entonces, Nico siempre dedicaba unos minutos al día para escuchar al silencio, sabiendo que allí encontraba tranquilidad y fuerza para cuidar de sus amigos. Y así, cada noche, Nico se dormía en paz, sabiendo que el silencio es un amigo sabio que nos enseña a ser mejores y a vivir felices.